Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmastaqi yaumiddin. Kusalimu amalina fid dunya muqalimatuh urusul kursi waliyadi walimah udus. Wassalamu ala ashabi abi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi muslim taslima ila middin. Akma bak wala itabullah kursiyu wal yadil illalillah wala kursitum wala liyakusitum. Kita penonton Rabbillah SWT, mari kita bersama-sama berusaha bertingkatan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh melaksanakan dengan beritanya kawalan pergerakan. Mudah-mudahan perkara urusan ini, kami kajaran ini, sekarang perintah kawalan pergerakan ini mudah-mudahan kepada bahagia Ramadi damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah bersama saya Ustaz Ustaz Muhammad bin Fadilah sebagai pengurus dan motivasi rancangan secara langsung tazkirah kitab Muhammad musim kedua dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy Note 20. Telefon Ultra ini kamera telah dipaparkan ini, skrin ada di kamera tepat di selfie kamera tepat. Tiga kamera ini di belakang ini lampu cahaya dan semata-mata. Lari www.samsung.com.my ditaja oleh Shopee ini. Aplikasi Shopee anda ini telah dibelikan jualan promosikan ini kerana apa yang ini biliakan ini percuma akan yang di Shopee ini kepada promosi agar di iklan Shopee ini dalam aplikasi dan semata-mata lalui shopee.com.my untuk ramai rajut. Baik, disiarkan episod yang ketiga ini kepada lokasi ini dan penonton ini. Muslim yang tidak dimaafkan ini, saya mohon maaf, dan Muslim live ini kena nyampaikan sikit dari tadika ini kepaparkan ini dan setelah rumah ini lokasi ini kepada berikut kepada ilmu ini kepada ibu bapa yang tercinta ini seluruh keluarga Ahmadiyah teruskan ada di sini. Kini kembali dalam TV Muhammad dalam tazkirah kitab Muhammad musim kedua ini eksklusif secara langsung di TV Muhammad di saluran Astro. Enjoy my review saluran 100. Boleh tonton dan ini sekali lagi keluarkan di video on demand ini dan semata-mata di agama Islam kepada terakhir kini ke pertama kali di Sarawak dari surau Kapital Baru. Baik, setiap penonton Rabbillah SWT ini telah dibukukan episod ketiga ini Muhammad Al-Ghazali Sunnah Nabi Muhammad SAW. Menurut ahli fiqh dan ahli hadis ini akan bersiaran live ini kepada penonton hadis sekian ini hadir ini. Walaupun seperti Ustaz Muhammad Fadilah akan di Jakarta di Kampung Dulus ini telah dipatolat ini sampai patulkan ini ada di anda mesti ada kira patolat ini. Memang topik-topik yang bertajuk dalam malam ini etika tempat tinggal. Sedang penonton Rasulullah SWT, sekarang kita pernah ke masalah tempat tinggal dan gaya hidup di dalamnya sesungguhnya Allah SWT menganugerahkan nikmatnya kepada manusia dengan menjadikan rumah sebagai tempat berlindung dan beristirahat bagi mereka. Firman Allah SWT dari surah An-Nar ayat 40 yang bermaksud, dan Allah menjadikan bagimu rumah-rumahmu sebagai tempat tinggal dan Dia menjadikan
bagi kamu rumah-rumah kemar-kemar dari kulit binatang ternak yang kamu merasa ringan membawanya di waktu kamu berjalan dan waktu kamu bermukim. Baik, sidang penonton Rasulullah SWT ini jelas dari konteks ayat di atas bahawa rumah merupakan nikmat yang perlu mesyuruki. Membangun rumah itu merupakan tradisi sekaligus ibadah. Bukankah semua yang memerlukan rumah? Oleh kerana itu terasa aneh apa yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dan Kabab Ibnu Al-Arad, iaitu sesungguhnya sahabat-sahabat kami yang dahulu dan telah berlalu dunia tidak mengurangi pahala sekarang. Pahala mereka sekarang kita setelah memeralai dunia itu, yang seharusnya tidak kita menemukan tempat apa pun untuk inya selain di tanah korban. Kemudian dia berkata, sesungguhnya orang Muslim itu diberi pahala itu untuk setiap yang ia nafkahkan kecuali pada sesuatu yang dia jadikan di atas tanah ini. Perkataan Kahab radhiyallahu itu merupakan sedikit kepesimisan yang menimpanya lantaran sakit yang telah menahun pada dirinya. Kita tidak boleh menganggap membangun rumah itu sebagai kejelekan. Bahkan terkadang itu menjadi sesuatu yang diwajibkan, prinsip-prinsip yang menjadi rujukan kita dalam setiap ditidakkan adalah maksud yang baik yang mengirungi suatu perbuatan atau niat yang tulus baik yang menjadi motivasi atas perbuatan tersebut. Kalau niat sudah baik, maka perbuatan juga menjadi baik. Kerananya bisa saja beberapa tradisi berubah menjadi ibadah. Fenomena yang terjadi kebanyakan manusia menjadikan bangunan sebagai sarana untuk menunjukkan kebesaran dan kesombongnya terhadap yang lain. Mereka menyimbang kerana seharusnya mereka membuat bangunan itu sebagai tempat bertenduk dan menyiapkan amal di sela-sela kehidupan sehari-hari menyertakan dan nampak dalam firman Allah SWT tentang kaum Samud di dalam surah Al-Araf ayat 74 yang bermaksud, dan ingatlah olehmu di waktu Tuhan menjadikan kamu mengganti pengganti yang berkuasa sesudah kaum Ad dan memberikan tempat bagimu di bumi. Kamu dirikan istana-istana di tanahnya yang dadal dan kamu bahat gunung-gunungnya untuk menjadikan rumah. Maka ingatlah nikmat Allah dan janganlah kamu merajalela di muka bumi membuat kerusakan. Baik, pada penonton Allah SWT, ini seandainya kita membuat gedung-gedung berjakal langit, lalu pada setiap ruangnya diramaikan dengan tasbih dan tahmid, nescaya Allah SWT menerima amal kita itu. Sebaliknya, kalaupun bangun rumah kecil sementara di dalamnya
sering terjadi kesombongan, maka rumah itu tidak ada kebaikan di dalamnya. Inilah ia dapat kami jelaskan berkenaan dan hadis Anas bahawa Rasulullah SAW bersabda, naskah itu semua berada di jalan Allah selain membangun rumah kerana di dalamnya tidak ada kebaikan. Ketanyaannya, ada beberapa peradaban yang binasa dan beberapa kota yang musnah kerana bangunan-bangunannya penuh suara hingang-hingang, tidak nampak rasa syukur kepada Allah, dan bekas-bekas perdawahan nampak rasa syukur kepada Allah dan bekas-bekas ketawahan kepada umat-umat yang ingkar. Inilah tertuju firman Allah SWT di dalam surah Al-Asjadah ayat 24 yang bermaksud, dan apakah tidak menjadi petunjuk bagi mereka berapa banyak umat-umat sebelum mereka yang telah kami binasakan sedangkan mereka sendiri berjalan di tempat-tempat kediaman mereka itu. Sesungguhnya yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Tuhan, maka apakah mereka tidak mendengarkan, memperhatikan? Baik. Kemudian firman-Nya yang lain di dalam surah Ibrahim ayat 45 yang bermaksud, dan kamu telah berdiam di tempat-tempat kediaman orang-orang yang menganiaya diri mereka sendiri, dan telah nyata bagimu bagaimana kami telah buat terhadap mereka, dan telah kami berikan kepadamu beberapa perubahan. Baik, sidang penonton Rabbi Allah SWT ini kena disampaikan oleh bacaan kita ada semua yang ada. Merupakan selalu yang akan di sini bagaimana yang diriwayatkan ayat ini ilmu kepada Allah SWT, pada Rasulullah SAW. Ini tercampurlah walaupun keimanan kepada ilmu kepada Allah SWT. Kena buat air sama ini sekaligus ini sesungguhnya dahulu. Ini sahabat yang berikutkan ada yang ini seluruh kamunya sebagai mereka istirahat. Ini kita menjadi yang akan diberikan, akan diseru ke manusia ini. Baik kita seluruh kalau ada yang di pakaian anugerah yang berbestit ini. Setiap akan nafskahi sedikit kan ada lataran ini. Dirikanlah rumah atau kecil pada Rasulullah SAW kekuatan ini. Ini seluruh janganlah kamu Allah kekuasaan kami di celaka yang ini atas demi Allah SWT, walaupun seluruh bumi ini kepada apa yang terakhir ini kalau kepada amat ini kepada ilmu kepada atas perbuatan ini tersebut ini kerana yang biasa pada Rasulullah SAW. Ini sekitar ini rumah sebagai ini kita kalah walaupun berjemaah, walaupun demi akan jahit ini usahawan ini jalan ke Allah, walaupun nikmat ada yang diri apa buat ada di sini kena cabilah kalah tolong kalah ilmu kepada Allah SWT dari kurang ada yang kini mana yang ada merupakan rumah yang diri kalah sendiri. Baik akan di sini penonton, kamu merasakan ini, kamu tempatkanlah walaupun kecapiran ini kepada ilmu insafan, walaupun mencirakanlah kerana tradisi terhadap manusia ini kepada Allah SWT. Ini buat tanda ada di sini. Sebelum terlambat ini, orang kecahada yang ini celaka, ada yang
perantara ini umat Islam inilah berteruju ini dalamnya. Baik, dirikanlah, teruskanlah barisan nasional ada yang diri Islam dan agama buat ada di sini buka ada kena ada di rakhib ini walaupun menjagai langit. Baik, setiap penonton dari Allah SWT menjadi bentuk dari peruntukan ini mengusahakan ini kepada pahala manusia dalam Islam kepada Allah SWT. Dakwanya ini dan nak merasakanlah ibadat sesungguhnya ini kuburan walaupun sendiri ini serubuan ada di skala Rasulullah SAW ini semuanya orang yang melaksanakan di marhaban mesyuruki yang akan beberapa yang akan dituliskanlah di dalamnya. Hikmatkanlah, tuliskanlah air sama dulu kalau mereka ingatlah ini teruskan kami dalam ada yang terakhir iman di dunia di akhirat. Baik, sidang penonton dari Allah SWT ni pada penonton sekian ini sampai akan belajar kebetulan ada di belajar dan ilmu dan agama yang kefahaman Islam. Saya telah membaca sejumlah hadis yang semuanya hampir menjadikan berdirian bangunan sebagai tindakan yang jahat. Hadis-hadis itu harus dipahami dengan cara yang benar dalam konteks pembicaraan yang telah kami paparkan tadi. Di samping itu, belum begitu angkis untuk menyebutkan hadis-hadis tersebut. Kritikan tajam yang saya dengar tentang masalah etika tempat tinggal itu telah mendorong saya menyunggungkan hadis-hadis yang dimuat oleh mengarang kitab Tashdid Al-Wusdu ialah Jazmi Al-Usul bernama pada tempat kitab bangunan. Dalam kitab ini tempat sejumlah hadis yang penting untuk disebutkan. Saya akan saya akan mereduksinya secara lengkap dan membiarkan susunan sematiknya agar dapat memsyahih yang jiwa membaca. Kemudian setelah itu barulah saya akan memberi komentar. Berikut akan kami kutip sebahagian dari isi kitab bangunan dari Ibnu Umar radhiyallahu berkata, engkau bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melihatku. Sungguh aku membangun dengan tanganku sebuah rumah yang melindungi diriku dari hujan dan menaungi dari terik matahari. Tidak ada seorang pun dari makhluk Allah yang menolongku. Hadis riwayat Bukhari. Sidang penonton Allah SWT, dalam riwayat yang lain, tidaklah aku meletakkan mata demi mata sejak wafat Rasulullah SAW. Dari Qais bin Abu Azid radhiyallahu berkata, kami mendatangi Kahbab bin Arad radhiyallahu untuk mencergunnya. Dia telah menderita sakit perut yang sangat. Lalu dia berkata, sesungguhnya sahabat kami yang dahulu dan telah wafat di dunia tidak berulangi pahala mereka. Sekarang kita telah memperoleh dunia yang tidak kita temukan tempat apapun untuknya selain di tanah
Kalau seandainya Nabi SAW tidak melarang kami untuk memohon mati, nescaya aku telah berdoa. Kemudian kami mencokotnya di lain kali sementara dia sedang membangun dinding memilikinya. Lalu dia berkata, sesungguhnya Muslim itu diberi pahala pada setiap yang dinafkahkan selain pada sesuatu yang dia buat di atas tanah ini. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik, sidang penonton radhiyallahu ta'ala ini kena buat ada di saya sematian belum akan sampai paparkan ini telah Rasulullah SAW sampai bertindak walaupun memohonkan mati sakit perut akan sahabat ini ridahkan kena wabak penyakit ujian menanggung ini walaupun dalam masalah secara keselamat walaupun sebentar akan dirikanlah hadis yang semuanya hampir bangunan dirikanlah sembahyang andau berdiamkanlah walaupun sebagaimana saya telah membacalah berjumlah walaupun etika Rasulullah SAW dalam kubur ini dalam adalah ditaubatkan. Ini seluruh Allah SWT. Ini kecapiran ini kalau sekuling ini dalam kuling mana ini akal sematian usus ni susunan walaupun lengkap dan seharusnya kemudian membaca minda akan semotal walaupun penama masalah etika tepat kahab ini tinggal agak disendiri walaupun membuatkan diri secara ini kemahatini walaupun Rasulullah SAW ada yang diri sekalian walaupun tertinggi awan tinggi tidak kalah wafat di dunia ini pada Rasulullah ini seluruh ini buat tidak ada semati yang akan di dalam menghampiri ini kini kalau ilmu kita pada Allah SWT ini kepada hisapkan kepada terakhir ini kepada ilmu hisap daripada Allah SWT dan Rasulullah SAW ada yang dibuatkan di zaman ini dalam zaman dahulu kena buat adalah di dunia di akhirat akhir zaman sesungguhnya yang maha tinggi yang maha berbijaksana yang akan dikitab dengan tanganmu sebuah akan Nabi Muhammad SAW. Baik, sedang penonton yang Allah SWT dari Anas radhiyallahu berkata Rasulullah SAW bersabda, naskah itu seluruhnya di jalan Allah kecuali bangunan kerana tidak ada kebaikan padanya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Dan dari Anas radhiyallahu berkata Rasulullah SAW pada sesuatu hari keluar dan kami bersamanya dia melihat kubah yang indah lalu bertanya punya siapa ini? Dijawab punyanya si bulan masalah salah seorang lelaki dan asal Rasulullah SAW terdiam dan membatin pada dirinya hingga pemilik kubah itu datang lalu memberikan salam pada Rasulullah SAW yang sedang bersabda dengan orang yang banyak. Namun Rasul berbaling dirinya. Lelaki itu kembali mengulangi selamanya beberapa kali. Namun Rasul tetap berbaling sehingga dia mengerti bahawa Rasul sedang marah dan berbaling dari dirinya. Lelaki itu mengadu kepada sahabat Rasul. Dia berkata, demi Allah saya tidak mengerti sebab berbalingnya pandangan Rasul SAW. Saya tidak
tahu apa yang terjadi pada diriku. Sahabatnya menjawab, Rasul keluar dari rumah dan melihat sebuah kubah. Ia bertanya, punya siapa ini? Lalu kami menjawabnya, lelaki itu kembali ke kubahnya. Lalu dia menghancurkannya hingga rata dengan tanah. Pada hari yang lain Rasulullah SAW keluar dari rumahnya. Dia tidak melihat kubah itu lagi sehingga bertanya apa yang telah terjadi kepada kubah itu. Para sahabat pun menceritakan apa yang telah terbuat oleh memilih kubah tersebut. Rasulullah SAW bersabda, ketahuilah bahawa setiap bangunan itu adalah bencana terhadap pemiliknya, kecuali hanya iaitu hanya yang memang seharusnya dimiliki. Hadis riwayat Abu Dawud. Dari Abdullah bin Amr bin Ash radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW lewat dekatku sementara aku sedang berletih. Dinding rumahku yang terbuat dari kayu. Lalu Rasulullah SAW bertanya, apa ini wahai Abdullah? Aku menjawab, ini dinding yang sedang berkubaiki. Dia bersabda, kematian itu lebih mudah datangnya daripada rosaknya dinding itu. Dalam riwayat lain disebutkan aku tidak melihat kematian kecuali dia lebih cepat datangnya daripada rosaknya dinding itu. Keluarkan dan disahihkan oleh Abu Dawud dan At-Tirmizi. Baik, sidang penonton rahmatullah SWT ini, kefahaman Islam ini dalam kecuali daripada Rasul. Ini Rasulullah walaupun dari rumah melihatkanlah ke rumah ada di Rasulullah. Saya akan difahamkan ini keluar siapa yang ada di dalam dengan berapa yang akan di masalah ini mengadu. Allah SWT disabkan pada dulu kala ilmu pada Allah SWT ini kembali akanlah pada sahabat pun menceritakan bahawa ketahuian dia sedapkan walaupun harusnya mengkuatkan ini kepada keluar dari dalam pergunaan tinggi. Walaupun kena bertunggang pada Rasulullah SAW sehingga yang Maha Rahim ini seluruh kubah dan apapun cerita terhadap bencana yang percuma. Walaupun ingatlah ini seluruh keluarga Allah SWT dibuat akan di sini terbuat dan memiliki akan di setelah rumah rata-rata lelaki di kalau teruskanlah sebab berbaling ini buat asal rakyat ini salah akan di rumah kalau ini membeletel dinding ini membeletel dinding. Aku jawab yang akan di sini. Aku memang kata ini hantar yang akan dikecuali bangunan gambar akan di seluruh warga Allah SWT. Ini sahabat keluar Rasul menjawab sahabat kala diri kala kami menjawab lelaki hanya yang kekubal lagi sehingga namun kepada baling dirinya lah. Walaupun kena wabak COVID-19 ini selamanya akan dikekal masih akan berakhir. Ini seluruh bangunan kerana Allah SWT Rasulullah SAW. Ini bangunan bersabda nafskah salah seorang satu simbolan padanya akan dia bernama dirinya lelaki akan mengasut ini dulu kala dari ilmu kesabaran dari Rasulullah SAW sampai kali diri kala akan tidak aku yang akan menghadiri
ini salah hamba di sendiri yang kesediki yang ada. Sahabat yang menjawab, ada yang kedua-ku ini demi bahala ku mencari mengejar mimpi. Hadis hampa yang ditelahkan memiliki Allah secara periset ini telah berubah lagi, barulah saya memberi akadi mama yang baru ini kepada radhiyallahu ini permulaan ini dalam konteks demikian di masalah kita etika tempat yang Islam kami radhiyallahu ini kepada saya telah merutuskinya sejarah utusan semati yang ada. Kemudian Rasulullah SAW wafat dahulu radhiyallahu mencegukan ini kahab yang baru keluarkanlah dari lelaki atau menghantar 39. Ada yang di Rasulullah SAW bersabda, bangunlah dan sedia. Ada yang di siapa Rasul apa terjadi mengerti sehingga yang marahkan ini. Baru yang akan ada masalah dan waktu menghancurkan dia hingga rata dan melihat rubahkanlah. Hadirin sidang penonton rahmati Allah SWT, diri sebutkanlah tidak melihat walaupun dindingkanlah, kurbahkanlah walaupun diri keli. Kita bangunan yang kutip kami berikut komentar dari sahabat kelah ini sulu kalau seandainya kematian ini kami kemudian ada yang selamanya akan di pada Rasulullah SAW ada di antara kalah tidak kalah menyukakan hadis ini cakapkan sebutlah masih untuk tangga menjaga hatiku. Baik, dalam konteks ini pengitu penonton Allah sekian. Jajan cerita ini sebenar akan diri cakap ini. Walaupun bersama Rasulullah SAW ini bercapilah walaupun kekurangan ilmu dia pada Rasulullah SAW kepada umum kalam pemukakan ini terangkan selain tanah seandainya di dunia di akhirat kabar yang akan dihisapkan insyaf Allah walaupun pada Rasulullah SAW menunggangi terik pada Rasulullah SAW menghampiri yang tersebut telah diberhampiran walaupun sekedar mengerti yang akan lalu menghancurkan walaupun kubah memiliki secara terhadap anta kecuali sementara lalu akan kayu ini berdatangnya diriwayatkan lain kecuali dan Allah SWT disahihkan kefahami walaupun di dunia di akhirat aiskal kena walaupun dan perubahan kepadamu sampai jahat yang hadis fahami yang akan hadir kebetulan kecuali antara yang kiri benda bila atas benda akan dulu kalau jalan raya ini selalu akan di kota Mekah dan masjid ini demi Allah SWT dirikanlah walaupun yang jahat komentis ini yang samping bakal terjadi ini kepada ilmu kita pada Allah SWT walaupun bersayangi kita memberi bermanfaat kerana Allah SWT telah akan disambungkan ini insya-Allah walaupun agak zaman kepada agak zaman dalam etika bertempat tinggal yang bahagian yang pertama. Sedang akan di episod yang akan datang pada terakhir ini mudah-mudahan pada sekitar ini pada Allah SWT Rasulullah SAW baik bersama saya sambung ini Ustaz Muhammad Bifadillah bersama orang baru ini tengok muka saya ini muka yang baru ini pengurus drama motivasi sila kapal ini ID saya Muhammad Fadillah 2HD FB Muhammad Fadillah lapus sidang penonton Allah SWT ini maturan aplikasi TV Muhammad sekarang di Apple App Store, Google Play Store dan juga app Keradi ini semata-mata dan bertabati ini penonton akhir kiamat ini. Rancangan tazkirah kitab Muhammad tadi dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy Ultra 20 Ultra. Telefon dipromosikan di tempat semata ini telefon berwarna-warni
ini Instagramulrahim. Kena telefon dan dibapalkan. Ini selfie ke depan muka dan kamera 3 lagi lampu cahaya ini. Selagi Samsung.com untuk maklum lanjut. Dibawakan khas untuk anda oleh Shopee. Shopee tindakan anda diri dan seluruh keluarga Shopee Mall ini ke beg anda. Matru aplikasi ini, chat ini kepada akhir sama di Google Play Store, Google App Store, App Store dan App Gallery. Boleh sahabat diperjual belikan ini jualan iklan dalam aplikasi. Selari shopee.com.my untuk nama lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahman Assalam. Allahumma ada fil Qur'an wa ja'alna walana fil ardi raquma. Allahumma saglina fil wa asilla wa lilna bi umma jamila. Arsukunna fi mal atakhud ana alaini wal qur'an lana wa ja'alna hujjatan ya alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, insyaAllah walillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.